Үтүгүннен тетим сахаражытын истечилерем, күйүк экраннан биһигини көрөр күндү көрөчүлөр бит. А бу кемтен сагалан тетим чагыр Аяр Джон Денбери бетинлетин сагалыр, студияга гытачы Мария Севинобоева, режиссёрдар Айдын Слепцов, Уанна Николай Дмитриев. Аспыт бери бидер биһеге Анатолий Бурнашов келен алжыттабыта, ого ититин юрагай кетин тогунан кепсеп бит. Онтон бүйеқа бүгін үнкі музыка кере әйгетігер, сақабыт сірігер бәйлерін олықтырынан абыт жекергеттер әлбәқтер. Онтон бейдістері бүгін бүйеқа Российская Федерация Сақа Республикатын үтелі ағартыстары Зоя Онна Афанасий Соловьевтар әлжеттілер үте күнінен. Үте күнінен. Жетін бастатан тұран бүйеге әйгені бұйылғы үбілейді ақсылғытынан істегінеге ғардалей бі тәйге салайыр Бриллианты Якутия ден ансамблғыт бұйыл үбілейді ақсыла. Бұ чәрчетінен әйгені жа кәпсетеген ғырды бұд. Кәпсетебетін сағалығы қайын жа оғыс астан барыта сағаланар әйге жа күрі әддақтан үнкі кәрі кетігер ұйылан ұлапы күтті. Күнді көрәшілі драбаларын, бәйге мен бұлдан олық қырағы ордақ біттен үнкілі бін, олық десат ордақ біттен үнкілі біттен. Енеге, ұсалданғы дөпсінген әлек көтерен, десаттан ағылан, ұсқолыны бітір еқперділі үнкілі әңкәлбітім. Олы үнкілі, десат үнкілі жан арай артыстар кәлбіттер құлыпқа. Оны жақайда үнкілі жанларкенен үнкілі бар біттер. Но была девушка на норов, но тут тен ол усаспер, инклюрию вин ол усаспер, оно кап крахичано, но ем была она, он кучага наспота, ну кар бекка вин ол, он кучага тюхе абупен, хаттаскет дерман, кузла хаттаскет этиспипен, но ем тухтян ангат, бат о, ем бога ман инклюян килептен е дуа инди ди, о тухпнерелер дамди та там инди, оно там не бите. Ол күрді қағалан мен олық құлыптан құлып рағынегер олық көтіп бәккен күлірі бін. Жан түгін ұтығын тұғанан олым ең көрәрі кәрелдері үші жұрық жанлар. Енегінен осколаны бітір еқпардылың күлін. Ол оскола бұллағына агит бригада зарянка деп бар еті. Олығына бұл республикаға білді атыр біта. Ибдеки Ивановна ден салаячылар дебіт. Ол онына мен олық пастаянна, ол үнкілен, оны лан, тоян, ханаран кәлбіт кейбін. Ол қырғай жан, ол осынамынан ол агит бригадан күлі айтағымды. Оны ол құлып директора пастаянна, мен гастрол болады, әбіхәді мен мен үйінде бараллар еті. Оны құлып күп күріп олағымды. Оны ол гастролға құлыпқа үнкілетелдер. Браво ден қақтылдар. Оны барам бакулон нурибин он эмие кистенин полностью кулян тахсарибин он тен жевер келени хем мен баран ол кехе кой келер булак булай ого булак булай барок пан атылдан хем барокка атылдан мутун хан калдыр ин инне женнен кепсилдер эте аха ол кодду күн күн күймалыгы ондук сагалам бута Антон Асколаға жаңын, Асколаға керен барын қыры қаластырға ме? Ол агит бригада зарян, қайден ол Асколаға бар еті. Ол оны жа, бұл бұрғаңы, ұсалдан бұрғаңы үркейін қотан, бұл қорыққа кеген бітеме көйер еті біт. Ол оны, оны үнкі құрға кеген жиен Асколаға бұтыр қоқыты, ол осынамын сәмет оқпыт агит бригада зарян қайден еті. Жаннан күлен, олық осқаны бітір еқпәрділі индийске үнкі, оғаны индийске модын күйт, оны индийске фония ген аттылдар еті. Оны ол кубинске үнкі, үнкі құрдықтарын күлдер еті. Олы толық қырар дәқеттен сұсты өте өткен үнкі керек етігер. Сәфаттан Зоя Михайловна. Мен кейін қойуд осқала өрнәйте, онтан хеттіс класағына бе Үйірі қсағаланы үдігір, үйірін оларда құтына директор школы керен кәлі. Завыштыр батығынлар ғайдер, оны де үнкі күружоға, үнкі школы тағылылар, бейға білілік республикаға дружба ансамблы түрітті әбіт Клакинова, Августина Федоровна дейін специалист кәлі, оны олақ барыларын школы, музыкальный школа барағат, оны кастинг бар барағат дендер. Класс бұт кіргіттар бар бар бұп бұт. Ол класс бұт кіргіттары тәне кекіз, отын ас бұп бұт ол. Данны бартын беребек кәлі ерете, слух беребек кәлі ерете, оны ол, отын ғалан менше.
Ина бур губолан баран нужен күлән кирен бар бит. Кине на болана улак классика не хөбүлән каян улак онды гид де билләте нигнан ул үчөй базалах боламын мен осколны битерәт таны колледж культуры келем нуже кит бидим. Кул просвет. Ага, кул просвет. Деңге келем мен улак спокойно кит бидим. Верекка. Онтан оны битерем бара. Оны верне хар тақтына. Геннадий Семенович Байшев госансамбльге уже бастыка составтара бараннар ханы оғылыры көрді үйреті. Ол на ол бейі кеттен, бейі курс бұтыттан, бейі соғыныңыр бұта. Онтан бейі түет боламыд үлелі әбіт. Пенсия ғадылы үлелі ән бікке кеңін бол бұта ол. Ол мен курс бұтты. Алғы чоғыны оскола үйға үйерін әр тақытын алық күн тік бітті еға. Үчудал кәлін берін үнкі үйкәрі кетігері ене бұл атағы мен? Мен қонды көңірік ұбыттақ, уже білі біт республика, уже образовай ансамбль дружбан ұрбыт кейі кәлін. Үші бай профессионал ғатуі әмін мен толы оманық ағылы бұта. Антонча бұл сколыны бітерерің сағана атын әйгені талығық күрдіқ саналар бағылары дұқыл овыра. Кеге бәдін нұчылы тәргедері хобби күрдіқ бағар үнкөйінден жарықтаны менден. Оты мен ол әнігер қадары парихмақыр бұл бұл кеге дөңін дейрана әретім. Елі істен бұл кеге дейрет. Тағы деті қамен еметтіттен ұлыс ғор жұттарайын бағылары біт. Атан білімін жоңы істен әндер сәрі жылғарайын қағында чықтава тақайын. Мұндыр түріттерді ағаппен ойнегінен атын да едені болуым әті. Сәпте, істенен туын тары бітші, мен бұғай қонықтағы тұттын бұл бері бәр бәлемнен әл жаммын бір білер жөгем тоқтеді. Зоя Михайловна, істенерін білемін әмі, кені мен қабарға әдеген бір біде дейін кәсі әдәсім. Нәні мен сұхайдым ағай, мен білбәд әдім. Әге істенер кеттін жә, бұл тұғынан қыратық сырдатың болары. Білеген істен ағанды? Оқ, білеген, білеме өтті бәд. Бейі болан атын, әдер ағы дәмміт, қастөліға өспейдер өлелер фанаси, опсай, культура опсайыр Икен. Ол ана қамнас бұт кәлбәт кәмігер ұрауыны онан дәрттен мұт бұт. Вафшы екке үйсі қамнас кәлбәт кәмі болағы жүрдейді. Ол біреме ол қатшылыр әрі бұт Николаев Анатолий Прокопиш үйеретен. Ол ғаны бей күлелі үйреті бұт кәні үйеретен бір. Кені болғана бастан алпыннан маңық қатшы бұл суақ болады. Оны тәтші бұл бергені маңық тейір, онына ол қатшысынан ұлығын болады. Деп құлдығын. Кен жетеге баран оны ол бергені тейірен, үйін тоғылу ақаян. Бітәк біппіт, онына ол қатшыдың ұлан баран же, естінері біппіт, қатшы маңына кәлері біттен. Оны қағыла бұппіт. Аны қағылы, бұғылан, тағалан, пластилиннан оның маңдық тұғақын оран. Форматын оран. Оның тиірерігін әті біт. Инегінен басты концерт бұтығыр. Тұғы дефиле шапақын оран. Дефиле шапақын оран бұт. Ондан дақы модель қамтары. Оның оригинальный дар. Бұғы болан әме подружкалас бұт олғыдден Сақабылға Нұргустана Давыдаваден бисер тегер онна сувенирный отдел мастера кенебехен кэттөлелес бите онно оригинальный олгана на хорон кэнетик беттерете берге ханка баттерете бихи киске кэбутар бол онно мола бэби онно даллан каян онтон тарган мута дисе дигенди хаддер ол бихини битне на популярнай хогате киске манны хорон кэбен Атыны саңаны әбәді. Ол Нұргустаны дұлын өлелән бейін түгірі аяғатыр еді бітті, оригинальный. Ота кеге ұлла дағаны ембір, әне тұтта дағаны естенен болбада болу ембір, төрік күтігерін, естенер, аяр жоғырдақ болыңыз ембір сызығына қатты. Онтан ғақа жоны барды, бәді естенен олар дағы. Онтан мен қалып бұра ол әхелерім ұлық мастардар ебіт, мастар бағылай, дәрімінен әнді қаттығылдар ебіт. Ол үшінгей
тутуугин тутар болганнар, аны манаңгарар болган хериге баттактар. Инген херилес бакка болганны, ул туактарын кыттай деп тенген металанна жан болгактар. Антон дагыны халата берилин аңа аяр жогурда. Сеп. Антон жа школуну битердигит, үнкү керек кетигер сыгынныгы жоону студенттик алем барангыт. Канна туттарсан кереңи жа студент кемнери сагаланнылары. Антон мен булланы агвансыллахы битерем барамын. Разосконы битерер бер урут тухагыталлар этеди. Школа производства. Школа производства деген мана фермага үндетте гыталлар. Антон булла мен таланнак буламын алло сразу анын күй кетер бараган кендер путёвка беренлер. Кадан кул просветку тутасыптым. Мана хим балачат бах бол бар эте. Ано манык арай туттарыстыбыт кеп таки да ано жерин агынып жептин аркы барбатак ке жастыгы бараганы ан күбүн туттадым антан русский диктан ориент туттардым антан история туга келе ано мен жамары менен эриебин мен правалатым ол хин жебеттен да бинген жебин актан антан хасыңга токпонла бардым да кумамын ти бипер Алла учуталлар, тутандырлар, хана тукал бетин бар туттар жанмасиетин жана директор кохгаранган кастылар. Араки битим ого боголлар. Ано билет берди, аны билан дойдон, мага куттанар болан. Кып-кыратык билебин дейди. Антан айтта беттен стафна антан баппас берди. Ана түйді тұр арамыңғы таңғасы тұр, кейін байды. Оғылы қалан қалан, мен кейлі әтті қарасы тұттарамын төтті тақпын. Ма қазы бізді шөйдің күлі жәнлер, ол ұчыталар ұлағатыр болдықтыр әде. Антан сағылан әде? Антан сағылан ол Серафим Серафима вишкен өреп біті. Антан кес курс қабылнағына, Клавдия Никентьевна Охотина. Білім бала белгілі әлейбі, деска школа искусств. Олақ ұчыталым, мамам дейбін. Мен бұлланы, кене бол мейін ол күл пресеветі бітеттерен баран ол тұрға бардағымды. Онтан ол өліні ғырттақпына кәлін талылыр. Ол Гос ансамбль танцы Якутии. Ол аттар кәлін бір олнады дендір. Москваға, Зал Чайковскава үнкілі бар ғырттақ дін. Оны мейін талылыр арай. Оны ол күрдік ол первай курсы бітерет, екіз курс көйін әйтжен. Москваға ол ғос ансамблі күтті бірін үнкілі әңкіл бітім. Онтан үнкілі ғырттақына бітірі маманына кәліған кетақтыр. Бұттар әйінегінен ол артыз болып бұдым. Кәлінген жауынны өлілен сағалады. Сұраз ос тұғы туақпын бітірін колледж әкіл пресеветі бітірін бірін ғыраз онында кәліғам. Онтан мен үшколы Клакинова Кстина Федоровна Мигин блик госансамбль Глайкален концерт рете ди древне лерге. Оно репетитор Гангран Мигин кырдыра тирете. Богон кү эйгин күлү кийден хөптө. Ол ген эддетен маннык моральны деп курдук. Белемне бит эбит Мигин. Мүмкүн күт болдун ди. Онтука да табылбыт эбит. Антон мана жокускай келем барангын студиондан сагалаты. Студиондан оныр чепчекетик үрөккө киребит. Үйрөнөбүт. Оны ал Геннадий Семенович Башев менен ырытынан. Ансамбльга сразу калган калдым. Хотя били экзамен бүтүнгөнүнө путёвка берилер ди. Уланы дагы барды. Аны целевой тух бербиттер эмеге. Аны мен өгүн артистка болохтарым калган калган. Жылға қаған болла де. Жаттан әйге студентіне жаңғыт бір кәмге студент кәмдерге тасып тұрады оқ? Оқ. Ачо студентіне жаңғыт олық көрсе бәді дегейді. Оқ, бұл мен өзі бітерім бар бұпын кәнді кәнділі әді. Верені. Ачоны кәнді кі білсіз дегейді. Учуталларым Зинаида Николаевна Попова. Бұл 8-го доқтурым юбилейіне бешірі болар, онына бейоғылар бұт ұстыпайды бір ұқтыра. Кенен күйтінің күлі? Кенен күйтінің күлі? Кенен күйтінің күлі? Кенен күйтінің күлі? Айыл күйден ұтшыларға бастықындан әме қорыққа ақыл ансамбль тәрей біте. Ол бұл золотой фонд ден бар бітті. Қалан маңыз. Оны күнкөтін бейоғылар бұтылар да верілі. Оны бұл ақсызқы бейоғылар бұтын күлі өқтәқтір кені ол жоры кейетігер, нөчет театргер.
Сеп. Бигим истечлер битигер санаты кыйын биги бахафир даргалелит битугнан студия бетелепене 32116 32006 16 WhatsApp кеме хиги багыт сөбүлүр ыйтылар гытын ыты кытынса биги алжыттар бит кас келелерин аксын бейлере эли тутурда келеллер сөбүлөбит ыйтыларгар акиннер бейлерин белектерин утарууналар биги бүгүн би алжыттар бит кинеге тутурда келенлер оллор бу курдук быйыл быйыл таксып тетибитти кепсети Два крыла одной судьбы, день кинегене. Афанасий был олуню тордюск. Гюс кинегер алтон саан толбута. И неганан была на бей. Ото улевит эльбах полан бо. Автордар Захара Валерия Андреевна, Черноградская Вера Николаевна Унгороннор. Гүрдәк кен кыргыбай элбакат скалах онны булманны валланна QR кодта онны бар тугар ме видео бар та бар билинги телефон манны туттулардан көстен келер спектакльләр бөтен күтәр бит көстен келер тоқтар бар та огыдәк нәгә бит билинги кемме бар та кирәч алысы шуге җабу кинегене эге күндистәчем бәң әйтүген бирәнген Белек бүгіннен бейіттен, бейі алжыттар бұтыттан тұту оқытын сөп. Оның WhatsApp-ка мен ұйтылар ғытын күйтебіт, плюс 7-4-1-2-32-00-6-16 ден нөмерге ұйтан ерін. Сәпче кәпсетивітін енін декі ғыты қайын, әге жабу айыр құттағы жекерген үнкүйгітін, олыққытын үнкүйге анабыт жекерген болар болақы деже, білеме ғатын қайда қаттар ғаты, күннағы білеме ғатын. Вот я держу для Афанасия усерга хюре нуля лирите. Это были семья там качары. Блин, вот он беги тухтика инкулян, бутен каян уже блин. Сахаром баран уже хин вартан еще иди оттаран, иден иден. Бейвит бриллианты якути ден коллектив тарих, тарих дивит он гыл болар бу. Бу үс 3 декабря бей Үргөйдәк юбилей, бриллианты екөте гитары бөлімнен айтыда бұд. Бұғылары тұқары тұғыншанан оға бейхе кәлендеріктен анасты. Білегін даны сүйсет тұғыншаға жарықтан айтыда білегін бүгіннерге. Вот, очо ответствен нәсбе ғаты бейхе олары жарықтыр боламыд. Инегінен біреме бүт олық расписание ғылға тұрда даны, ондан қалбары бат, оның аттарамы үлелігі бітті. Антон, әрді қайда қатай? Қалып ұра. Қайда қа аттарар әтігін үйс үләнінен үлелігі рәті деді жа бағат бігіне білігені ме? Антон, қалып ұра, мен білігін деске школы скус преподавателдігім. Әме хореографияны беремін. Онсыл. Болды. Онтын тақал болды. Білігін, Антон, береме бітін болды. Мен қалып ұра, ол деске школы искус береме берелдер ол беремен қолабыра часпынан болады оны о часпын күнінгін жаттырағын ол туаққарып лианнар бар қолабыра бәбіт ансан бұл бұлда бір лианнар ендегінен жағынай ендегінен бұлдағына кейін беремен көрін баратын шөйбі айтық ұңырығын әрдетті оны ол күдік ол сылы бұхан орбы береме ғаттан қайдақтағын қалбарып баққағын үләтіққін әрі оғы сайдар болды әді. Науғы көтіптер болдыған әмие қайды бат. Өлен көтіппәкке хүйдженнады. Сәбжем, бігеқа бұқұрдық үйді көтін кәлі, таланақ жекерген самай сөбілі растарын білбіт кейден. Істәтші бүті ұтары үйдізін. Жеті Ото ми хаман сөбүлүрүм ге эт себе такна хава так болдум. Убахайтын баран жарлан кутту хофкага бар даха ке мен хама хөбүлүрүм бол. Эч барма көбүлүш. Биле уну үчө байдык тырататтан иди барым оңстабыт бебит тестетен катайда. Сәп, биге кылгасы гуй котоктук бутолганда кепсетивитин инди ке тыкпыт бирге боларын.
Эр жон артыктарынан салгы аянна табыт, олуктурун үнкүүгө анабыт биеке бүгүн Российская Федерация Сахар Республикатынын төлөг артыстары Зоевонна Афанасий Соловьевтар биеке келен ылжыттыл роллор. Же биеке бүгүн истечилер бит эр еңкелер дилдер, исте кайын алу. Дороба. Быста келер, куамбаты келер. Бу өрөгөттөр бүлейдерин келер. Салгысы бийтилип өнкөлдөстү кайын алуу. Алло, дарабалар. Дараба, кемерен келдим. Азоя, Афанасий Соловьевтер болун чыда улакан таланна жоннору телевизорду көрөлөрүмүн хайырдым. Мен оттон бакыжас бетерен кейбин, мен оттон бейм хатанын күлөбөктүн гана маран бу үнкүдүр жону, үнкүдүр оголору наха сеңерен, наха жүрен. Ажас бейм үнкүдү хиджер кулду сананан мүкөрөс жүгүн. Наха тоо ябын үнкүттен. Онотом бу үнкү ген улахан талан диханыбын. Онан же бу таланна же керген истенеллер эбит аяс бирети мийи. Моны сөтүк эс таланна кыты. Өлдүр руху дурду туакту. Көрөсө таланна кудук эгени мен көрөбүнө. Истеле бага эттенере багалыста. Махта. Себе яхам я махтанабыт. Дера. Все тох кистелен талана кыты. Тона диага бар туу бартын тона ше бата халат инин робот халабра бебит аябыт ол халат патан эмие тохтан аны бидде манды халат оңран турар дахпын. Арай ол эмискетчи болбута арай манды те тохпын кырбатым ингредиенттерин кырбатым антан бехеллан бо тох кемигер. Пандемия кемигер арай үлебек кемитер тыга таксам мутукча саңаталды бутун хомян ин тоңор буппут. Илдеңе беп болам бут онун манна аньян таксан антан арай бидде укуроп темен арай халак окуп бутум. Да хүрдэ чугай приправа болар эбит. Аха, ол мутукча буттуга. Салата. Аны тугутта бу куйду? Сымна скипкер. А то тох огурцы, помидор, она яхашве болар эбит андыктара. Анан бегат мен нукумен туттан сен көрөрүнөр. Сас хамайтылар кемер комуйда кетиолада. Аа, хамахым нагас кемер мандык. Кемер комуй бапта. Жанан бурабалан көрөрүн күндүстөчлөр бит. Аа, анда бу бем хоббим ген холома оригинальны хелепелер хумуябын. Бу анда манна хыттак буна Брастоба бакка манда кайда оригинальны булнаныры. Олен хайл бак болбатак манда оригинальны дере баллар. Халабыра бир ураты хелепени атырай болохана кайда хелепе бар ийка? Антон бир манда хелепе бар манда. Бан манда кохун селепе холома буддук манда кохун. Тохтар кенете ди. Прибалтикалар кен. Румынский. Солома. Холома манда упухун. Хорошчу кетай жан. Анда мандык эсе бир вьетнамска куда хелепе мандык эрин таха мандык алдар ача мана халдын кийрериген интерехине бетче атын атындойдуга бардакына бу хелепе лыныык тахпын деген хин токуйдуунду бетер кетет илле түстехине биддалаганда бехет көрөбүн эсле холома бар болду деп бехет көрөбүн анда жай оригиналда болду деп бехет улан келебин тэхэдэ хына бол аны сүйгө атын кенике өйдү ханы жарга өйдөбүл болажы. Бас такыбыт болдана биге уже ологолору үйрөп бит детский школа скус үйрөп бит оголорум билеген мен усту балдар үйрөнөчүлөр. Антан бриллианттан быйыл ким кип деген. Бриллианттан ти бастыкы биги модунга набордан үйлөр кем битигер үйрөнмө тогобут. Унар Айталина бу Осколон бүтерен, колледж культуру бүтерен, кыл дипломынан бүтерен, бірге қөлі лейкелі. Дашкалята ден үс группаны уже дерктан ерер.
Ага,
кемастагы оны бу бриллианты якути ген атыхи хайдах түген келен бу маннык атабы кыды ген тап оны хим белбек пай аттан тоган аллах кытты бит бриллианты якути ген оны чы тоган маннык бриллианты якути ген аты талану бу кыды хай рекке шы баят амбастан би үлелир битигер мен айылгыга учут алла бутым Зинаида Николаевна гыран Оттон артыс болан бүттүңдөн уже атын эге абарам баранган уже көрдүгүн беян. Кайда сайда бут ден курдук. Элде пенсия таксаган, калган мен отуп тагыскар уже пенсия не болбутун, күлөн уже бахылын күлөтүн да уже пенсияга таытандар. Аны мен отуп сылып ба, почти отуп сылым күлөбүтүм. Он на Афанасию уже были бы тех где-то инкулю да идем уже дышига вот я охоте накладывая на кем-то меня нан уже что-то ламбар бута опыт ранкиран бар бута мен была на микротокол опыт рдым дем мараман биргули лир коллега латим айлга Иллахова Лена Ивановна ден блин даны биллер хореограф кани туспа коллектив так ол Лена лын кепсе там барамытча Бейбіт ансамбл тарихқа, үлеліққа демет еді. Олғағына Хикариден фирманы күтті сағалабы бұд. Андреева, Мария. Ол күндер хөбелі әм баранлар. Бір орубына бриллиантовые нотки ден тәрі біттері тәкелер. Онна зима начинается с Якутии, ден фестиваль тәрі біттері тә. Он амбасты күтіқ бұд олен бриллианты Якутии. Ден ансамбл аттыққа дендер. Оннук бардын дембит оннук. Ад инген қалбыта. Онтон ыл оттон бихи тоқтабаққа бұд. Кенлерден де бардар бұд. Бихи тоқтабаққа бұд. Он ыл бұл олыры үйде келді бұд. Онын бихи білген етер бітінен подросты кағыр дендер өте күдікті. Сен бихи тен бриллианты Якутия туғынан өсе көпсетек бит. Жа тоқытың нөққайын. Кихи бастан үлелі кет биттелті тәхін бір кихіға күнді болар. Еге күл олын атынан, үнкі театрыдан бастан үлі атын сағалауы күтті. Жабу тұхынан еге төр үлелі әдігіт, онны ал жаңы да еге ғыл бол бұл күт. Бұл тұхынан істе әшілер бітер сұрды тұққайын. Анта мен тол үнкі үйраған бітерен баран сразу мен гос ансамбль танцы Якутии денеті ғылағына, онның ғыр біттіра. Олонтон артист бүгітінің үлін бар бұтым. Ол үлелі ғыр тақпына төрдіс сыл бар, үлелі ғыр тақпына арай үкке күгіттар кәлелер. Үкке оны оланы табарыс бұна етіп, табарым етіп, о, бір қыз мені бітті еті. Оны мен, оча бірі мені, деті әмді мені ме. Онда ол оннық саңар бұпыт, оннық бола алып, уже бірге гастролан, бірге... Андай доны кәрейен, сақабы сирен орионын бүтін нүйтін бірге кәрейен, оқылды бізсен бігі ғыл болып бұпыт. Сәп. Бігі әстәтші біт ұйтыдар, ғыл болан баранжа бастықы үнкі үйт қанды кәтейді. Бірге үнкілі әбіт кәмлерге дәл бақтыра болу де, онтан жа бір дәстері бастықы үнкі үйтін өйді үйтті? Онтан ғыл болақ бүтті, онтан болана... Афанасий Хлобура, мен келер бар уже солист еті. Еті Байышев, Якутяночка ден дуетта, он уже самый прыгучий мальчик ден кенене тұрыр бұттара. Чайковская из Алгарин, Афанасий Гүлі әбітігір Жырницкая Мария ден біл искусство вет, аха күйтін туғынан кенегелер дәк жөші. О, просто восторге был от Афанасий. Оннан, оттан кене уже білер солист еті, мен келер бар. Тоа гастрол гадян хајан уже бил сем бит. Беј би ти го речува сеемот, ел бол бабут. Оно кога баста кадо е питен, бастан сразу табло бата. Хем улелитис би пити, касерел тоа не теллака. Бијека театар танца уже бол бити тоди. Олгана била на санга Кюрюльяк, Алексшоу, Федоров Алексей, Василевштин, Нюрбаттен, Теруттех. Администратор келбіте, оны білеманнық көрері біте, артыстарын администратор бұйтына оны. Бұйдонлар, бұйдонлар, бәйлері гастрол, кене біле гастрол ұңырын бағарар болады. Бұйдонлар, бұйдонлар, гастрол барықтарын өбіте, денне. Байышев кетері біте.
Бұдыңғы репертуар доңғырың мен өтшен ғыстыруылдатым. Театр үлеті болады. Театр республиканы керейін көрдері үхтекті. Онтан ағалам бұда, Баяшев дебеге бастан. Өтіріне бабышка ден китайскай үнкітірір бұда. Онна дует, онна де, наға жүй костюм деген, костюм ердір. Олағына білі тұқ кеметі деме, қатчуық кеметі. Олейін, әлбейх массаны көйін таңынныра көқтарға бұғат, олейін солистарға онны программа оңырын ұрықты бұттар. Бейінне өтінен Артемьев Дмитрий оңыр бұта. Олейінен өсі Афанасьев Афоня оңыр бұта. Солына еті көрдік солистарынан репертуар оңырын бар бұттарға ол бейі ғамай бастықы дүйет театрға бейіге талыланмыд, бейі Бетула үнкілер тұрам бар бұттар. Оны араз де ұлыстарға, ұрайынларға теге көсіруладығыд. Сәбде біге әмейе кілгіз ұғы үйкі тоқтық бұт, ол кәнеттен бері бітінен ендегі тұйық бұт, бігінен бірге боларын. Кылгасы күйікі тоқтан асты толқаниттен бері бітінінен деге ғытабы жа бұйыл бірілянты Якутиден ансамбыл юбілейді ақсылы 10 сылын бәлетерде. Жа бұтуғынан кәпсетек қайын жа қайдақ тоқ санаттан жа олары жарықтыр әйіп біттен бір әме петнесті әуелі болаға дей оғыны жарықтырден жа бұтуғынан. Антон, мен ол дүшеге, күлейден дүшеге білдәй бітім. Оғыларын, онтан ғылан оғыларым е, жарықты қойып әбеттен мен тұрақтан зоя әтім бәбіт туара ансамбль тәрейен мұна мандық, оны мұны тұрыр оқын бағыраған, үнкі тұрыр оқын бағыраған, енген тақ жағыр ғытен да, пенсия тақан баран. Негінен ол тұрақ тәрейен бар ғыраз үнкі бастықы қолану біттен бірі егер спектакль тағар оқсан, цирка бұсты пайда апыда. Өте, ғамбастығы хүйінен оға келбіде, реклама баратын күтті, ол ғана модуның ден спорткомплекска үші бай кейін-кон зал арендаламы тағылабы бұт. Қықрас ол зима начинается секуте дені. Августина Филипповалың бастығы спектакль тұр бұт әбіт. Ровына 3 декабря ол күн бігеме бұйыл. Юбилей бітін ұйтарыды ғына бұд. Оның ұлық туғыда ғатават ағылыру таңынлар ұқсын. Фанасий болана үнкі тұрыр таланынақ болын, үнкі бе тұрыр ұқсын. Театр артыст театрда, театр танцы артыстарын күтінларан, цирк артыстарын күтінларан. Ол зима начинается секуди чолбон ден либреттата. Филиппов Августина бәйті ғырып бұт Филиппов да, өлігін кені моделлер барты күтті бұттары. Енегінен бағатай бағайы спектакль таққы бұта. Ол ютубқа бар. Любой береме оғылы бұқыл баң көрілер, оғылы дәуіне ғанық. Антон, екі спектакль бұп болана «Небесный подарок» кен. Режиссер Титигиров Александр. Васильевич. Васильевич. Режиссер да бұта, Антон Күтін бәбі тұрар бұлақ бітші. Антон бұлана... Книга сказок. Книга сказок. Мария Маркеловна тұрар бұта. Режиссер. Режиссердан. Антон үйіс новогодний сказка бұт бұл. Бұл тұр бұта, да? Үсідан, аға. В стране Ланходен, Надежда. Аржакова ден историятынан, Валерий Валерьевич Левочкин сценарийынан тұрыр бұп бұт. Ол новогодний сказка ден. Хақайрегер күгін қайдаған оғылыр ғо маңдық. Көрдері. Бұйылы мере он топты неме беретін ғодам. Театр опера балеті көрдері құпыт. Оны красочный бағы костюмне, художник бейінен нәрілелері Конешникованы Марианна ұныр үші эскистарын ұрыр, беге оғылыр бұтылыр постоянна. Оның күнін күрігі бұй бай, история бай. Оның олды, беге хақылыр үнкінен үнкілі пәппет, өші ара, саму үнкілерін оғылыр тұрыр абыт. Оның бұқылы бұра Баку, Азербайжаңы бұра жеп бұт, оның беге қамия
үнкүлдерин олар билекте биттер ол үнкүлдерин үнкүлдү туура хаджабыт билеген саңа туура хаджар ванна тоох уйгурста уйгурдарыме билекте үнкүлдерин окуддук бардакпына билекте танкенем бит олар бутуган эмне арас омук үнкүлдерин туура алат театрдан сайдамыт асайнай омукерин фестивалдерин керидек битти ол хаджаңын көрөгөн атаномуктар ман онна обунку нашуга эбит бихи манын күлүп бүтүн багырык бүтүн хөбө биттен агаланган уже олин беги экен даже репертуар бүтүн күлүрүп так бүтүн танцы народов мира теми хака эгер мени көстөйлүк күлөр эте олин ол же олор бүтүн керемен турура бут оголо ого сайдыкта атаномук күтүн билекте пластикатын билекте очон эми бетин көрүйтө эгете барта хайдар сакабытын күтөн мемну баппыт онда бие болор бут үнкүлүлдер эле ботах чабыргактылар ылдылар билен ана эме ол үй сулаган спектакльге актерский үлелилер оголор главный герой барда бээлер аңараллар хөбүлөтилер ага эннегинен хылайы катуук спектакль турары дилер билен как дет театр танса каанага ден аттанабыт денен вени кайыл Батты билеген билеңе туруунан эге кастаганы белеонан үлелер отти. Алын класстар, детсад класстар оголор эле жалдар. Үс десад оголор төт астактар, 5-6 астактар ден малыши, искорки кокетки ден аттаналар. Онук онтон баллана мошо коровка. Первый класстар ол кырардаттан белемне метаолор биек уже келелдер. Олен биек Одыктан жарыктан мытогону жарыктыр, уже первый класска келбит оголору белем оголор келелдер буллади. Анын жарыктыр бия начуге түптүргөндүк фанаси элбехин күтүрөрүн эп, элбекте выступайдыктарын эп, уже опытный оголор, олох нуул оголор ылбап буллук битти. Оттон конкурсунан ылатыбыт багалактар. Боже коровки ден первый класстар баллар, звёздочки ден экис класстар баллар, отдельно мальчики группа товар. Отдельно куклы ден группа бар, мындык предподростковый уже үчүгөй уровеньна күттер, онна старший ден балдар, которые уже могут сами ставить ден, уже кандык пара өрөккө бардыктарына, уже мутан белерин ровесниктергер, нашу ден күлүлдер. Оскололорго ден күтүрөрөктөрүн выступайдыктарын деп, онну уже таккалдар уже. Антон, эдер төрөпүттерге эги туусу белетигити колобура бу огону касаахыттан белети көрөн үнкү керегетигер сыхырар ордукта багастаах багылагы. Антон, ул төс астартан жарыктан мутан олор бутан айдан келелер. Кем каандын күлөбөтө кылып бир класска алалар жатын олор. Ону Аллах атанын көстөр төс астартан жарыктан мутан олор. Уже билелер ханан налево направо кайда тутталларын капталларын эн уже сразу видит уже сынатын куттамат токпа алар келет ана беге ол бриллианты якути ансамбл нахпыт эсе чеч мамалар оголорун кыттан күдүр ансамбл нахпыт эсе алгыстар догордо ден чечилер дахпыт жака шөйдүн күлүлөр эми ванна валлана поликлиника Третий поликлиника ми ансамбл лахпыт. Эдер кыргыттар, эдер кыргыттар. Багалактар сурттарандарын күлүлдер. Ата бу ийелери, ийелер оголор кытта теңген күлүлдерин ким жарыктыры? Сөйм каланда бэган жарыктыгыт. Сапаттан үнкүлүр ого, осенен үнкүлүр кихи эт каны түндөн сайдылах болар, токтан дагыны куттаммат, бэтигер эреллях болар, жаманна хэн санагат кайдагай. Өрөктөргөн ашу эдер ала олор. Улухан класста билет тибип аллади. Оскола мероприятия и кытта бүттеннер музыка ыттыралар костюм ласса мараннар кытталла оннатан үйөрү көтө бихи ону кыттым дейбит ана үйөрактергер да баручугай болалдар эбитетин күүхүт оголор билеңе холобе тубакка тийдахна кенилер кени класстара каяммат кааннара түргеннигер киер тыңалара кеңдик тыынар эннегенен үйөрактерге олен үчөйдер бими Антон, таланылар кытыгар кайдак таланылага тыя колору? Багалаак огону? Эбет, үнкүүден тухти. Спорт курдук нагрузка. Олен физическая данная ден көрөгөн эми бир бого төө пластичный. Онна баллагана музыканы истерин эбет көрөгөн. Музыка истебет кийкен алган күлөбөт.
Основной критерий дарын доктор, он это все багал, багата. Багала о бартыгар. Это да, кратыктаны, кылыбыр данные, да, итегасты болланы, он наға багала о... Китер. Олық данные дарар бар батуғылда ор, сетейлек болар. Онуге. Сәббихе қыстайчы бітер ердейлер, көрсе қайын, алло. Үйте күнне. Үйте күнне. Рабы. Рабыларым. Әйтегіт. Үйте күнне. Педагог бүгінен бұл қатысты даған үшін кәтен көттім. Мақта. Оғылар көз үйендері наға шөгей олық. Мақта. Олық кенлері кәтен, кенлері үшуі байды көрен істен еді әзірлері тұта қараққа бұрағылылар. Истеячы бит эйеке бага санаан хин биге мактанабыт. Биге WhatsApp-ка хитинери көтөн келбит. Ул курдукча аяр куттак жекергенге атыр бүтүн күйттер битигер биллер хуячыларга Зоя Афанасий Соловьевтарга истиңе гарды. Эгини кинага көрүп бүтүн багара бит. Оннук булан накыт то онна эгинин ырдактарына же кинага хуллу тигит то ден. Истеячы бит бетин ийтитиндер. Табиги творческа жамбыдан творчество бар сиргер бартыр беге халап кинья хуллах бутун хеп баллайды. Мм. Атта театр танцы ме актёрский үлеленгенлек битти. Негенен образ бенаган. Эн бигини жаркта тактарды. Артист курдук. Негенен беге толдубак уллу деп тен. Мм. Атта бега толтуунан та куйду сылжып кытты. Бега толу куттуунан кайдара майганната. Толкуйдап бут ал кинья хулларга бебе тус бутнан халабра. Тикинге тахарды бутче. Тикинге тахар бутна би ме ах патин жаннаны ки бе атус кутнын кине то холон ин ден белере ме би хат вакыт. Не дебиттер. Билинге жаннар кинге ах патта виде көрөлөт. Анык надо бит дебиттер. Багар оттон мага яксылынан кине көрүп битте. Аха бу кинге то хунаны иптер кантан ылык касаби сыната кагы дендер. Бу кинге экземпляр ага як сүстен такса да. Олеген баланы аты деген бербет акпыт. Алас ден фирма. Бечеттен тар бута. Красочный багай кап калын кенеге. Мен весь багаж ден курдук бар информация. Олу сен тирехне кенеге жаман бу. Бечеттен ылы кытын. Агайык бар булукта. Эге аяр улагат жабарта бу кинге катаңылдан таксыбыт эгер же жон актыда картыскалар онун эсе видеолар көрсөтүлөрү бит. Ал сторилер бит ин видеолор бар такир адерин. Сен бүгүн же биген рыбдын келеңге теге ылжытабы кытыгар мактанабыт багыт көрөчүлөргө тер кылгас бага санаат. Ото билиңи уяга огону айындарга тухпар күйүрөк кана да. Бие олор бары таланнактар. Аны төрөп битер. Огогот багатынан багылста олор күтүн хайындарын очоно бие омук бут айдылак булар. Аннак. Антан бары мета үнкү үнкү ке хака дробуяна алар. Олеген камнаныны так олор огонолор дымхана да олор телефон тутан баран. Индегенен үнкүлөк баалаха алар бихе калын.
Onu bağırıyım ete barın küldü de yahıcım. Ünkü kere getiger sıhır ağılcın diye. Ota yaka ayar kuttağ diyeker genge çöl turugu, durubiyanı, ayar artı katarılla durdun. Onu bu yılgı bile gütünün sütü gülü ağır dilebid. Mahtal. Anızkı firge kürsü yok kaderi.